sembelih ucapkan bismillahi Allahu Akbar. Baru sembelih. Dan ingat ya, kalimat sembelihannya itu seketika. Ketika Anda akan sembelih, baguskan sembelihan. Jadi bukan menggolak berkali-kali. Ditolong dipelajari ya. Di begitu akan sembelih seketika. Set sekali, sudah. Supaya tidak membuat hewannya merasa kesakitan. Jadi bukan berkali-kali begini. Coba dipelajari itu ya. Cari urat yang baik. Jadi begitu, kemudian Anda sembelih seketika. Makanya kata Nabi, jika Anda ingin menyembelih, tajamkan pisaunya asah. Dan itu pun Masya Allah, saking kasihnya Nabi pada hewan. Dikatakan, jangan lakukan depan hewannya. Jadi kalau Anda ingin mengasah pisau nanti saat kurban, jangan Anda majukan hewannya melihat pisaunya diasah. Kandidat selanjutnya. Kalau sambil begini, sabar ya, sabar.